So heddi ni'n lansio ein cynllun radical ac arloesol i incwm sylfaenol i bobl sy'n dod mas o'r system ofal yma yng Nghymru. Na mae rai bobl ddim yn gwybod beth mae incwm sylfaenol yn golygu. So beth yw incwm sylfaenol? Yw rhywbeth syml. Digon o arian bob mis i ymateb i'r pethau sylfaenol yn bywydau bobl ifanc. A dewisiadau iddyn nhw i buddsoddi yn y dyfodol. Rwle i fyw, rhywbeth i wneud, siawns i fynd i coleg, rhywbeth sylfaenol fel na. Dwi wedi cael cyfle i siarad gyda bobl ifanc bore yma. Maen nhw'n edrych ymlaen i bod ran o'r y cynllun. Ond maen nhw wedi siarad i fi am rhywbeth pwysig arall. Dydy nhw ddim jyst yn eisiau cael yr arian a bwrw ymlaen heb help o gymorth arall. Ac yn y cynllun ni, bydd yr arian ar gael, ond hefyd bydd cyngor gyda'r oedolion, pobl sy'n adnabod nhw, pobl sy'n gallu helpu nhw i wneud y diwisiadau sy'n mynd i creu posibiliadau pwysig a positif iddyn nhw yn y dyfodol. Trwy'r system, allwn ni creu yr ymgylchiadau ble mae pobl ifanc yn gallu creu dyfodol llwyddiannus iddyn nhw ac i ni gyd.